Hello, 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 i damkim tek hiam, damkim tek hiam? Tuni pen April kha 16 ni maw, 2025 ni hi na, April kha kal nihna suak ve maw. And tuni pen Momno News Washington DC panin a thakin a khatvei maw. And hi April kha ai dingin a khatvei kha thei kik in a hih manin a Pasian min phat hang. And tuni i gen ding thute pen nipi ni, nipi sima in i neih mah bangin a US News hi dingin maw, US News a ciangin a Zogam le Kawlgam News cih danin a paito ni. Tua ciangin a like and share na bawlsak un la. In tua ciang ka Facebook page zong follow a bawl nai lo ten follow a bawl na bawl un la. Tua ciang hi ka man ciang zong maw, and YouTube sungah zong koih ka hih manin a YouTube sungah zong hehpihna tawh pai in a tha nong piak ciat ding uh tua ngen nuam ing maw. In tua hih manin a tuni pen nipi kal khat ta i neih maw. In Momno News hi na, in US News zong tulaitak i pu Trump le, tulaitak bel i pu Trump le Sente maw. In Sente i kung tua i sit puai ci ding bang hiam maw. In tua pen nasia mahmah in tulaitak a masa bel 25% tawh kipan uh ina maw, Sente amau. Sente le US te in i pu Trump in a, in a masa bel 10% in tua ciang 25% hi na, Sen gam pan hong lut teng maw, in van teng. In tua pen Senten zong a tua dan mah zong zui toto in 35%. In nung nipi April kha ni 10 ni a 85% hi na US te na. In i pu Trump in a US te i van lut peuhmah pen 84% ci na, tua siah dong maw, in tax kauh. In a tua pen Senten zong zui to in a, amau zong 84% mah ang kauh to maw. In cih dan hi na tua nanung pen 125, in tua ciang 145, in tua nanung pen a, in tuni latest news bang bel pu Trump in a 245 a maw kha ding maw. In tua dan a amau a na kidim to ngekngek dan hi na. Hih lai a bel nainganyi zong pha ding maw. Nainganyi zong tampi tak pha ding. Tua ciang sipuayi zong tampi tak pha ding. In tua ciang na ei, en bang, mate ei mipite na bang theihhuai om hiam cih tua panin a en to leng maw. En tua ciangin a tulaitak pen i theihsa mah bangin a Kawlgam ah zinling. En zinling in a mi tuan lau sung news bang a bal le bel mi 4000 val bang si ta maw. En cih dan hin cin, tua news zong den ciang zinling vai tawh kisai in a news, latest news zong bang tung hiam cih mate Momno News pan en to ni na. En tua ciangin a hi US news a kipan pah hi ni na. Tuni pen cawng ni om lo i ciang maw. Cawng ni om lo i ciang. En a masa in mate, den ciang zong en to ni na, a masa in a zahtakna le zahtakna i piak nopna khat bang hiam cih leh, Chin ni nongte na Falam lau maw, in SAC te i khuasung pana Falam lau in a tua Falam a khua bel a teng zaw uh bel kha nih kha thum ciang amau a teng pah hi na. Ahi zong a pen tua lai a galkap lian maw, 268 galkap lianpi pen tai nih pat le hi mawk hi ciang a teng zo pak lo maw. Tua ciang SAC te zong tua lai a thaui thautang zong deih taka in a phih in kila zo pak lo in tua Mahamei te zong tung ngeingai in a, Chin ni nongte bek lo maw, Mahamei phoih 17 le, phoih 17, 17 maw, phoih 17 te na huh in a, in na la zo uh ci ni maw. In April kha 11 ni a, in tua ni a na la, ni 9 ni hi zaw maw, sorry. April kha ni 9 ni a na la zo in a, in tua lai a, a Chin ni nawng te bek hi lo in a, mahameihte maw, phuai 17 pan a vekpi hong nusia pen 89 pha maw, tua hong nusia bekbek 89 pha in a liam pen 500 val in a khut tawng khe tawng bang pen a sim uh ciang a 30 cih bang maw. In tua ciangin a, hih Falam Miuting taihpuai ah a nuntakna hong piakhia maw, i galhangte, i khangnote, i galhangte, mipi galkapte maw, in tua zahtakna le a pia hi hang cih mate, in tua khat a masa pen in gen nuam hang ei. In suahtakna cih pen a kingah thong hi lo maw, a kingah ziau zong hi lo. Miuting taihpuai pen bangzah hamsa hiam cih pen i theihsa maw. In Miuting taihpuai bangzah hamsa hiam cih i theihsa. Piakkhiatna tampi tak om. In tua ciang a Falam pen mipite khut sung tungin lungdam mahmah maw. In ahi zongin a i lungdam hangin a, a chat a phet mah maw. In a langlam a en leng pen piakkhiatna tam mahmah. In dana kahna zong honpi khat om maw. In piakkhiatna cih pen, suahtakna cih pen kingah pak lo cih khong maw om in. Tua ciang a tun Chin ni nawngten bel amau i planning tawh pai lel ding. In amau i tua planning pen ei i genna hi lo maw. Chin ni nawngten amau a gel toh sitset hi in a tun Chin ni nawngten a in Chin pine a a lak uh pen tawngpai teng amau a, amau la khin maw, in tawngpai teng teng khin tua ciang tua Falam pen ei Myopai lam pan a a masa pen a teng hi in a tua ciang Myopai sung a zong khayai hi in a tun Chin ni nawngte bang bel Pasian in thupha hong pia maw. In Facebook sung a ka gen mah bang a Chin ni nawng bel amau Facebook a zong tam ciak se lo, zong awng awng se lo. In ahi zong a pen sepkhiatna tawh mawng lak to in a mipite zong tu laitak a muan uh hi in a. Chin pine sung a om bang pen khayai nih maw, in khayai gol mahmah nih a na teng zo suak ahi maw. Aw, thum hi ta maw. Wei, Matupi nong khayai ngah hiam, khayai, Matupi khayai, ka theihkhial kei le maw. In Mindat bel khayai ti cia maw. In tua ciang tun hih Falam zong khayaipi maw. In cian hi in a, in khayai vive zong a la zo hi in a. Tua lak zawh nading in a, dena ka cih dan mah in a, piakkhiatna nasia mahmah maw. In 89 bang mipi galkap in nusia cih mawk pen mate, nuntakna piakhia cih pen tawm het lo maw. In tua ciangin a, tun Chin ni nawngte bel amau pai ang pai ding in a, a cian laite zong deihtakin a thasan nading maw. In tua thungetna phawk ni in a, in tun pawlkhat den bel Falam mantai ciang Tedim ci ngeingai in ahi zong a pen a Chin ni nawngte i gelna pen en thei lo maw, en thei zo nai lo. In Miuting taihpuai khat bawl na ci bel hong pai kei muhna maw. In tua bangin hong pai lemlam kenteh, tun pawlkhat Facebook tung khong zong awng kei uh in a, Tedim mania khong ci in a, cutin pinsin mu om kei leh, a Tedim zo maw. In tua dan a kila thei pak ding hi khol kei. Tua ciangin a, hih pen piang pak thei, piang pak lo thei, hih pen kuaman kigen thei lo. In tua ciangin a, na khempeuh pen Chin ni nawng pan hong pai ding maw. Chin Liberation Front a cih tua page pan hong pai ding in a. In tua ciang a Chin ni nawng lamte in a official a genkhiatna thusuahna a om kei a leh online tung a thugen khong maw, in online tung khong a thu zuau leng khong pen mipite in a zong i up loh ding hi lel maw. In tua ciang a Tedim mipite zong bangmah patauh kul lo. In tu dong ciang kuaman zong kihemsak lo maw. In operation pen hun kila lai ding in a kei bang um mawh ing maw. In khua khat lak ding cih pen gentehna in a Falam ten bang pen amau tun kha nga bang ana lak uh hi na, kha nga bang hun a piak hi na. Tua kha nga ma a amau zong kha li kha nga mah cutin pinsin muh bawl maw. In tua ciang khua khat lak ding cih pen cutin pinsin muh deihtak a lak kul ding. Nipi khat nipi nih kha khat kha nih tawh zong piang lo thei maw. In tua ciang kuamah gen thei lo. Tua ciang a tu laitak a vaihawm pen Chin ni nawng bup hi na. In tuate i thugelna bangbang a kikalsuan ding hi cih mate tua ciangin ah, Chin ni nawng pan officially a bangmah a tangko masiah pen Facebook tung khawngah a kigengen, a kiphuaktawm a kigengen khawng bangmah mipite na i um loh ding tua thupi maw. In tua ciang post bang ka khat ka bang bel, ka et bang bel amah, bang a ia Khalkha le Thantlang teng peuh leng Tedim hih kul kei bane khawng ci-in ah Khalkha le Thantlang pen amah Chinland Council te i khut sungah amau tavuan ci ni na hua lam pen in ai zongin a Chin ni nawng ten bel Falam le Khalkha le Thantlang pen va su lo ding maw i theihsa hi. Chin ni nawngte i neimi sung zong hi lo i cia tua i cianga hua lam pen amau CC te i khut sung hi in en zong va su phei kei nin maw. Tua ciang ei lam suk zong en deih tuan lo i ciang cih dan hi maw. Tua i cianga en a tua khawng tua zong ei bangte tam i miu do ahi hanga pen ei neimi lo maw. Tua i cianga Chin ni nawngte bel tua lam hih ding cih bang a sisin zong om kei, zong planning zong om kei maw. En tua pen Chin ni nawngte i amau neimi teng a lam a sai lo maw Chin ni nawngte. En cih dan hi tua i ciangin ah hih miu teng taihpuai ang pek nuntakna a masa in ah nuntakna pek hete maw zahtakna pia hang. In a nihna ah miu teng taihpuai hi le tua Tedim ahi zongin bang ahi zongin ah mipite zong bangmah patauh luat kul lo Chin ni nawngten amau i hun a sak ciang ci ni a gel uh ciang hun a sak ciang vaihawm lel ding thu hun a sak lel ding tua ciangin ah officially a bangmah kigen kei le bangmah patauh huai kei maw. En tu laitak Tedim zong bangmah patauh huai kei. En zong linglong kul kei. Pongmana om ding hi lel maw. Kua gen zongin ah i lungsim sung bangmah koih lo ding hi lel maw. En tua khan gen nuam ing ei. Tua ciangin ah US News ah pai to lang US News pen dena ka cih hi na masa April kha ni 10 ni a i Pu Trump i US te na Sente i Sen gam pan a lut khempeuh amau van teng pen 84% tua pen amau kauh lian maw. Hen tua kauh zawh tak cianga in tua kauh mah banga Sente na kauh kik maw. In tua pana kung tua i sitpuai a kibawl hin a piang toto hin a tua pana stock market khawng zong keng om maw. In tumel them khan kah kik in honpi khat zong kah kik suak in stock market khawng bel a ciah a tel a ciah a om thei hi na maw. In tua zong bel a patauh huai lo bel sam kei. Bang hiam cih leh tua ni mahmah zong ni nih sung bang pen 5 trillion bang 6 trillion a ua khat hi tua pen bei mang maw. In tua ciang stock market bang bel a lauhuai veve hi a maw. Tua stock market tua a kiat ngawp hangin a company pawlkhat zong amah honpi khat a bei om ahi ve maw. In a bei om thei. In tua ciang hih news khat leuleu tu laitak hih New York lamah tu laitak vanleng kiang tam pha deuh in a hih zong pen tourist, hih tourist te i helicopter khat New York Hudson River a cihna kia maw. In tua lai-ah a tuang mi guk si. In tua mi guk lakah naupang guk zong kihel ci maw. In naupang guk zong kihel in a, oh, sorry. Hi mai naupang, oh, tua guk si in a tua lakah zong naupang thum kihel hi zaw maw. Sorry. Naupang thum kihel in a dangte pen ulian ci ni maw, naupang thum le a vekpi a si pen guk hi ci mate. In tua khat hi New York lamah news hi. Tua ciang US News a kong suahsak, selected a kong suahsak sung panin a bang om lai hiam cih leh, den ciang bel i Kawlgam news le US News bel a tawmin a suaksak ni in a, Tua ciang New York lamah vanleng khat kileuleu. Tua ciang a vanleng pen nih kia maw, tu sung teng, tu mah nung nipi sung teng ci ni maw. In a tomin gen leng nung nipi sung pen New York a vanleng nih kia. Tuna khat pen tourist vanleng hi na, tua pen guk si maw. In tua ciang, oh, hi pen dina kong hi. Okay, sorry. In nih kia na ciang a hi kei suahsak bel khat bek hi maw. In hi bel dena New York a vanleng kia, hi bel dena tawh kibang maw. In, oh. Hi zong pen, oh, hi pen dena na kawl hi tawh kibang. In a nih veina kia maw, hi zong a nih veina kia. Dena pen tourist te vanleng hi maw. Tourist te vanleng hi na, hi pen tourist te vanleng hi lo ina. A tua hi New York kim a kia hi na. In hi lai zong guk si leuleu e maw. In tua pen hi lai a federal vanleng lam tawh kisai a thuneite i gen kia hi na. Columbia County Airport pana a leng hi na, tua lai a tu ding hi zaw maw. En tua a tuk ma a kia ina, tua ciang a New York kim a vanleng kia nih om ai ve maw. En dena kia tua a mun pen kibang diktakin ahi zong kibang lian kei maw. Dena pen tourist vanleng hi na, guk si, hi zong tun guk si in. Tua ciang a tu sung teng pen hi New York lamah vanleng kia pen nih vei om maw. En tua khat om. Tua ciang US top news a tu laitak a minthang vangvang ci ni na. En bel i thei kei zong hi na, a US news sungah a minthang vangvang bang hiam cih leh, i Trump administration, Pu Trump kumpi na, guklutte pen amau puak ziahziah maw. In puak ziahziah na hiang a, tua puakna khat sung pana hi El Salvador a cih khat, a cihna gam maw hi, tawng America taih gam sungah a khat a puak uh pen puakkhial kha hi ci maw. In puakkhial kha hi, amah pen hi US gam te yawan ang pai maw, lai a nasem liang pai in a zi pen US citizenship hi lai maw. In tua ciang amau hi lai a ICE ten zong khat veivei man khia lo maw, US citizen khawng peuh man in cih dan hi na, nung zong, nung sung teng zong buai e maw. In green card khawng man cih dan hi na. In tua ciang a cialikuan zong bel kidop veve ding, veve tu laitak maw. In tua ciang a mi tam lawmte bel pawlkhat kiangah passport khawng i bawl zo kei zong hi na, tua US citizenship card cihte pawl khawng bawl in tua khawng maw. In um aw lopi tun ang kisit vatvat thei dan hi na. Tua ciang a hi pa zong pen El Salvador te hi na, ahi zong a pen amah pen a zi pen US citizenship maw. In a zi pen US citizenship hi na, a tua pen amah pen hi El Salvador pana nasem ding ang pai, Taiwan ang pai suak ve maw. In Taiwan ang pai suak in a. In tua pen M13 hi gai sung maw, hi gangster hi, M13 gang sungah om hi cia, tua gai sungah om hi cia, ICE ten man in puak kik in hoih taka thu sit tak ciang a hi pa pen tua hi lo maw. In Maryland a om ci maw, ko hi ko omna state sung na hi tuak lai in. En tua vai tawh kisai pen a innkuanpih lamte na thukim lo ahih cianga, lungkim lo ahih cianga, federal court tung maw, federal court tung, federal court ah en court te na hi pa pen a manlang takin sam kik un ci-in, a yang tua pen Pu Trump te lungkim lo hi ta maw. Supreme Court tung leuleu maw. Tua ciang Supreme Court in a deihtaka thu sit uh in a, a thu a kan zawh tak cianga Supreme Court te na, aw, hi pa pen a puak kik nading thu om lo ci maw. En puak kik nading thu om lo, a hangin amah pen US gam Taiwan ang pai, nambat khat, nambat nihna, a zi pen US citizenship hi. Tua cianga i zi i tate khong US citizenship ahi le bel law ya ang puak kik thei lo ahi ve. En cih dan maw, i zong tua bel tun, tua puak kik theih nadinga tua Pu Trump in a alien law cih kha, na khawl lo, alien Tua law 1790 khawng a bawl uh maw. Tua Alien Laws a cih khat om in tua pen te a munte pen deih bang a puak kik theih nading in tua pen executive order tawh a hinsak tak ciang a, a tua tun a deih loh teng uh citizen le citizen lo, bangci a, a zite a tate citizen le citizen lo thupi nawn lo in ama kudai guklut ahi nak le puak kik cihte pawl maw. In ahi zong a hih pa pen Supreme Court te na puak kik nading a thum kei. Amah pen Taiwan ang pai hi, a zi pen US citizen hi, tua ciangin ah hih pen puak kik khial uh teh ci-in ah Supreme Court te na manlang taka US a sap kik nading a maw thu pia maw. Ahi zong a thu a piak zong a pen tu dong ciang sam kik lo in ah thu khawng bawlbawl lai uh dan hi tuak in ah. In zani a El Salvador i president pa ang pai zaw lai maw, ang pai in ah Pu Trump tawh kimu in ah tua lai a gen khet bel puak kik kei nung ci maw. In puak kik kei nung ci. Ahi zong in ah thu bawl toto lai in teh a president pa na bawl hang a bel Supreme Court te na thu pia mawk ei cia maw. In tua ciang a bangci thu le lam ding hiam cih zong mate tua en to ni in ah. In tua zong hih zong pen lunglut hoih veve maw. In a lunglut hoih mahmah. A lunglut hoih mahmah thu khat hi maw hih pen. Bang hiam cih leh US gam khawng mah citizenship ngah cihte pawl Taiwan a paite pen tua bang a kipuak kik thei lo ei maw. In ahi zong a Pu Trump le a pawlte le tu laitak a bawl dan uh bel a kiset nuai teng ci ni na, tua a upmawh teng uh zong honpi khat man maw. In tua ciang a puak kikte zong pawlkhat a man om a man lo om maw. In tua ciang a deih taka tun a hoih taka et kik ding cihte pawl dan kigen maw. In kigen in ah, in tua pen US news thuthang maw. In tua ciang a tun news sung khawng en leng hih pen thuthang khat a pai ve maw. In tu laitak court le US kumpite kikal a buaina uh hi pen maw tu laitak. Tua ciang a Pu Trump te bel amau Supreme Court in thu a pia zong in ah amau a lungkim kei le bel puak lo ziau lel cihte pawl in amau. In tamlo bel tu laitak court te na a na khat hang in ah puak kik khol kei uh maw. In puak kik khol kei uh. In tua ciang court te na honpi khat thu khen sat zong amau puak kik lo uh maw. In gentehna in ah USA bang tua hingsak kik un a cih pen tu dong ciang hingsak nawn lo maw. In USA panin ah million bang, billion 2 i a maw khat tua pen pia kik un cin pia kik lo maw. In Pu Trump te i khut sungah a tamzaw om veve maw. In tua ciang hih pen California tua Kawlgam zinling zawh ciang zong hih California kim khawng zong zinling dan hi in ah. Hih pen zani a thupiang hi in ah, 5.2 magnitude ci in ah zong bel khauh sam kei na zong a video a en leng bel ling veve maw. In ahi zong in ah bangmah a si a liam a bai le inn sia bel om kei in hih pen San Diego, California maw, zani tak nai 10 a zinling, i California zinling hi tua pen maw. In tua khat US thuthang sung panin ah tua khat kong hopsop theih ding om in cin. Tua ciangin ah tua latest news ah ka suahsak mipite theih ding kilawm khat bang hiam cih leh tu laitak i Pu Trump in ah hih sangte kiangah university le college khempeuh a mo i federal grant ci ni in ah hih federal, US i federal asoya pana hun a piak teng khempeuh kiangah zasak in ah, in a khatna pen amau tua diversity program ci in ah tua teng pen beisak ding maw, diversity program in tua pen tua ciangin ah diversity program bel thei khin hang maw, in DEI program i cihcih maw, in a beisa un a tampi tak gen khin hang in ah. Tua ciang a nihna ah ticket uh win sung peuhmah maw. In university huang ahi zongin ah hih college huang sung peuhmah ah, Israel te deih lohna lungpho, phona bawl thei lo ding. In tua Israel deih lohna lungphona pen nungah bawl in ah, in pawlkhat buai ngeingai maw, hih tua lai Pu Biden hun lai sung hi. In a Pu Biden te na leng tua buai hi in ah. Tua ciang Pu Trump in bel tua man deih taka khauh taka bawl maw. In tua ciang a, tua tengel a bawl peuhmah pen hih federal government kumpi panin ah huhna pia nawn lo ding ci in ah, nungen Columbia University te zong million 400 pia nawn lo. In tun pen hih Harvard University te maw, hih Harvard University te pen, Harvard University cih pen leitung gambup ah minthang pen sang khat kihel hi in ah, law lam sang maw. In tua ten zong Pu Trump i thupiak pen mang lo. In maw, diversity program zong zang veve, tua ciangin ah, tu dong ciang pen amau i khan, na khat sungah, amau i huang sungah Israel deih lohna a lungphonate zong pawlkhat om maw, sang na pawlkhat om in. Tua ciang tua lai a makaite zong tu laitak US kumpi in ah a man ngekngek a, tu laitak a puak hi uh hi. I za khat ding i man thei lo maw. In tua lak pan tua green card nei, green card lente khong zong pawlkhat amau man in ah a gam uh puak kik ding na ngai ve. In cih dan khong om maw. In tua pen, tua ciang a hih Harvard University a piak uh pen 2.26 billion tak ci mawk e. 2.26 billion pen hih federal grant pen piak nawn lo ding, khawl phot ding in ah khensat uh maw. In tua ciang tua bek tham lo in ah contract, 60 million contract a bawl uh zong, tua zong beisak uh maw. In ahi pen breaking news hi. Tua ciang a sang teng pen tu laitak, dena i cih, Israel te lungphona khong a bawlbawl teng pen tun amau deihtaka federal grant bangmah pia nawn lo maw. In tua tuni mahmah ka suahsak, US breaking news pana ka suahsak khat bang hiam cih leh, Pennsylvania hi in ah ko pam deuh maw. In hih Maryland tawh a kipeh phei hi in ah, Pennsylvania governor pa i innpi pen kihalsak ci. In tua pen a ihmut laitak kihalsak in ah, tate khong bel bangmah ci lo in ahi zong a, tua a lupna khong bel kangto lo in ah, tua a ehkhan teng uh kang dan in maw. In hih lai ah ihmut dan mana mana, kang in, tua a ehkhan teng mah kang tum mang hi. In ah, hih pa pen Cody cih hi in ah, Cody Balmer, Barma. Cody Barma. In Cody hi in ah, in tua pen kum 36 kum pia pha hi in ah, a min bang ei Burma mah, Burma mah tawh kisun dektakin. Tua pan ah a hal zawh tak ciang a 911 sam ci maw. In 911 sam in, tua 911 a sap tak ciang a ken governor pa i inn pen ka hal ta hi. Ka halna a thu pen hih Pennsylvania governor pan ah, ko Palestine lamte thang pia lo in ah Israel lamte tha pia hi. Nung deuh in ah tua Israel mite tawh amau pawi khat bawl dan hi, tua na kah dan hi, tua zawh tak ciang a hal dan hi in ah. Tua ciang a palikte khia mah le mah ki-ap in, tua khat om inn kihal maw. In Pennsylvania governor pa inn hi in ah. Hih lai zong bel thudotna tampi tak om maw, mipite in ah, tua governor pa inn lawmlawm zan a pai a hal hi dan hi in ah. Tua ciang a, no governor pa inn ngei ah hoihtak lungchung hi koih kei nei uam cih khawng maw. In tua khat kigen ngeingai in, tua zong bel a thudot huaipi khat hi maw, governor inn cih ciang palik om lo maw, a kileh, Secret Service bel nei khol kei nom hi hang, state te na deihtaka lungchung hi lak ding ahi maw. In governor pa inn hi ngiang ua sam ahih ciang a cih dan hi tua maw. In kihal in ahi zongin a vekpi bel kang sam kei. In amau bangmah mi le a mite bangmah ci lo, a tate khong zong bel a ihmut laitak hi bangmah ci lo bilbil dan hi tua ke. Tua ciang hih pen US le China kikal siahdonna maw. En hih tax a kilak hi na. En tua nung pen a pen US te na Sente i van khempeuh pen 145%. 145%. 145% lai ve maw. En tax. Tua ciang a tun Senten zong maw US van teng la leuleu in 145 la leuleu. Tua ciang ka zak khat pen Sen gam a zong tun hih manufacturing ci na, van kibawl company, tua ciang warehouse cihte pawl khong, tua ciang in tua lak a bel tampi tak pai in cin, tua a the seyung cihte pawl, tua seyung neuneu US te a puak teng pen khawlcip mang ci maw. Khawlcip mang in a. In tua pen, tua ciang in a tu laitak US le Sen kikal maw. In import, export teng pen khawl mang uh maw. In a khawl lo bel phamawh e maw, tua dan a. In gentehna in a van khat tungah 145% la mawk leh bang a miat cian ding, tua ciang kuaman tin bang cia kuaman hih sipuai sem ngam nawn lo ding maw. Tua ciang a tu laitak bel Sen le US kikal bel import, export lamsang a khawlcip uh hi. In tua nung pen bel Pu Trump in a 245 khong ka la to ding ci venvan ven a. In tua lian bel news a mu nai lo ka hih ciangin a, tua ka muh ciangin ang post ning in a tua pen latest, tua pen latest hi maw. In tua latest hi in a. In tua ciang a tu laitak dinmun en leng maw. In tu laitak dinmun en leng pen hih tu laitak i kungtuai i sitpuai ci ni na, kungtuai i sitpuai hi na, leitung gam bup tawh kungtuai sitpuai tu laitak a bawl hi e maw. In tua pan a khauh pen bel Sente tawh hi na. Tun hih lai a list en suk leng pen Sente tawh 145 maw, Sente i van tungah 145 la maw. Canada te bel nung a, a tangko sa mah bang a 25% hi na. Tun Canada ten zong 25% mah bawl kik maw. In mawtaw van khong zong pawlkhat khang cia maw. Mexico zong tua dan mah 25% hi in. Tua ciangin a universal ci in a, leitung gam bup pen 10% hi in a. In tua lo lo sese bel 10%, 11% pan a 50% a dangte pen ni 90 sung khawlsak ci phot ven maw. In tua pan a kinghih ding dan hi in a. In tua ciangin a mawtaw maw, mawtaw zong pen US gam sung lut peuhpeuh pen 25% hi in a. In tua ciang mawtaw van bang bel tu laitak a khan laitak cih dan in a kiza maw. In tua khat om. In tua ciang a steel le aluminum zong 25% hi in a. Tua ciang tun US gam sunga ang lut teng khempeuh tax la ding a, 25% vive la ding a, tun tua a vaihawm in a zong a tangko khen nai lo pen semiconductor cihte pawl. Tua ciangin a pharmacy tua zatui zaha teng zong 25% lak sawm in cih dan hi in a. A beisa hun a a lak tawh, tua a lak tawh kikhai maw. In beisa hun a pen kibelen lo, tua hang a i Pu Trump in a, a belen theithei ding a, a vaihawm hi le kilawm maw. Gentehna in a, a dang Vietnam te khong bang in a, amau 40%, 50% cih bang US te i a lut pen ung lak sau ve in a. En hi US te na 3%, 4% bek la keu ko cih dan hi a. Tun, tua teng pen i Pu Trump in a belen nuam hi le kilawm sa ing tun bel, gentehna in a Vietnam ten bang bel cian lian keng in a nua ka suahsak 40% US te a lut pen 40% la in a. In tun US te na tua a lang maw, 25% la kik cih dan hi in a. In tua zong a vekpi hi lo lai maw, tua zong pen a lang bek hi pan cih dan om maw. In tua ciang hi news a tum, den mah lian a, tum mah lian a ka suahsak khat hi in a, tua pen bang hiam cih leh tun tua i food stamp nek te pan a, a beisa hun a bel tua Department of Agriculture, USDA maw. In tua i food stamp te bel USDA pan a, Department of Agriculture pana hong kipia hi ve maw, hong kipia hi na. In tua lai a secretary pa, a secretary nu, Lawrence a cih nu na, a genkhiat hi na, tua mipite piak food stamp tawh pen soda khawng tua ciangin a hih candy i cih chuchin tang khawng lei lo ding cih khat aman, gelna om ding hi cih khat gen khe ngei maw. En amau i gen nopna bel hih soda khawng cikhum a pa, candy cih khawng, chuchin cih khawng pen naupangte a ding hoih lo maw. Naupangte a ding cholesterol tam mahmah in andre om. Tua hi ciangin a, hihte peuhmah pen tua i food stamp te tawh lei theih loh ding cih khat gen. En tua tawh kizui a pen tun state pawlkhat in a, tua thukhun dan khat bawl ta uh maw. En tun a vaihawm uh pen Indiana le Arkansas te na food stamp peuhmah tawh, soda le candy lei thei nawn lo ding maw. En, tua thukhun bawl in tua ciang tua pen tun zang ta uh ci maw. Tua ciang West Virginia le Utah in zong thukhun bawl ding tun amau ngaihsun uh cih dan hi maw. En, hi bel, thu lamdangpi khat ci nin maw. En, nidang a om ngei lo hi na food stamp lak, food stamp tua bel tu laitak a nek le dawn ahi nak le vekpi kilei thei maw. En ahi zongin a, ciamai i tawh kiningat kei, naupangte ding hoih kei cin cin soda le chuchin dan maw a khum limlim. Tua pen, lei khawn om nawn lo ding cih dan hi na. Ahi zongin a hih bel state by state hi nuam ing maw. En US gambup hi tuak kei in tun state li in a pan dan hi tuak maw. En tua ciang hih US breaking news ah a theihuai khat bang hiam cih leh, tuni a Pu Trump in a, executive order maw, en a meng ana le mat a thuna khat pen bang hiam cih leh, en federal kumpi zum teng pen, a tuah nuamte maw, en ana hi lo, en a tuah nuamte pen Washington DC a pualam ah tuah thei hi cih le mat thuna nei hi ci maw. In hih tawh kizui in a, hih federal agency te department te na amau zum teng pen, hih Washington DC sung hi nawn lo ding in a, a dang state a tua an gentehna hih Maryland state hiam, Virginia state sung hiam maw. In tua lai ah, koih thei ding hi ci a hang pen Washington DC a koih tak ciang a, inn sap, lo sap, zum sap tam lua maw. In i theih ding ah Washington DC sungah tua a zumpite pen tua a main office te khawng bek kumpi a hi ve maw. Kumpi a hi na. Tua kumpi nasemte omna pen, kumpi nasemte omna khawng pen a kawm uh hi ve, tua pen private pan a kawm uh hi ciang a tampipi kipia hi maw. Tua ciang tun Pu Trump in a kumpi nasem teng inn a sem thei nawn lo ding, zum a sem ding ci a le mat a thu khit zawh ciang a tun, a zum khan uh, a zon ngeingai tak ciang a, zum khan kicing nawn lo, ci maw, zum khan kicing nawn lo. In tua ciang a tun, a tua te zong kina khat kawm in a, Washington DC sungah hi leh, zum sap, lo sap tam lua maw. In tua ciang in a, a dang state, hih, DC area ci ni maw, DC area ci ciang Washington DC tawh, Virginia tawh, hih Maryland tawh, a mo deihna ah tuah thei hi ci maw. In a beisa hun in a, former President, Jimmy Carter, tulaitak om lai maw, Jimmy Carter le Bill Clinton hi in a, amau tengel in a, executive order thu in a, kumpi zum peuhmah pen Washington DC sung bek a om ding, a dang mun dang a om thei lo ding a cihna tawh kizui a, tuni ciang dong pen Washington DC sung bek a om hi maw. En hih kumpi zum teng, en a dik a kumpi zum i cih ciang zong a thana choh teng pen Washington DC a kikoih maw. Tun Washington DC sungah zong a thana choh ai kei zong in a, hih Maryland sung bang tuah le bel, zong inn sap lo sap zong tawm maw. En tua ciang hih Maryland sung pan bang pen, kumpi nasep a kahte pen a 17,000 cih bang a pha dan khat in a ngai, za ing maw. In tua teng pen Washington DC sung a pai tak ciang a, traffic gol kei maw, traffic tam kei ciang a, a tua pian bang pen nai 2 bang sau ei maw. Nai 2 bang sau ei cih dan hi na. In tua ciangah Washington DC sunga om, Washington DC sunga nasem, kumpi nasemte bel hih executive order tawh kisai bel nuam lel uh hi ci, bang hiam cih leh Washington DC sung pen zong hun tam lel uh a maw, in tua ciang traffic zong tam lua ciangah hih mainland state sung khawngah hong koih le uh pen amau a ding zong tampi tak tetta ding maw, in cih dan hi in. Tua khat om, tua ciangin tua EO, Executive Order 2 vai tawh kisai in Washington DC sung bekah kumpi zum teng kikoih nawn lo dingin Maryland, Virginia kiam tengah zong kikoih thei ta ding cih khat hi maw. Tua pen breaking news a kong zong hi in cin. Tua ciang tua lo US news ah en lai leng, hei te bel kian kinang maw, en, food stamp vai gen khin maw, en food stamp vai gen kinang in. Tua ciang i gen nopna pen food stamp tawh soda lei thei nawn lo ding maw, en tua pen mipite'n. Ahi zongin state khempeuh i sam kei maw. En tua state li in pan cih dan hi in cin, tua state li tengah bel food stamp tawh soda kilei thei nawn lo cih dan hi. En, a lamdangpi khat maw. Lamdangpi khat hi in cin. Tua ciangin kala dan US news vai tawh kisai in tu laitak minthang bang teng om hiam cih khat zong en lai leng maw. En hih pen tuni a thupiang hi in, US Attorney General Pam Bondi i thugenna hi in, hih pen Maine State pen amau tun US kumpi in te a suaina bawl hi ci maw. A diakdiak in transgender i cih van kilaih ci hi in, Kawl pau in gen leng lingpiawng in van kilaihte maw, en, tuate pen amau state in sangte a dikah, sangte a kibawl, kimawlna ah kihelsak in tua pen i Pu Trump in zong tua a kihelsakte peuhmah pen federal pana huhna pia nawn lo ding cih a genkhiatna hi in maw. In a nawngkaina bel nung den zong gen khin ang, nidang in zong gen khin ang in tua van kilaihte pen gentehna in pasal van lakhia in numei van thuah ai maw, tua pen operation bawl in. Tua numei van a thuah khat pen tua numeite i sport ah a kipiai tak cianga amah a van a laih pongmawk kha pen a tha pen pasal tha hi cia, kuaman numei kuaman in dim zo nawn ta lo maw. Tua cianga numeite in tua pen kikankuat ngeingai in tua pen hih Pu Trump kumpi in hih pen Pasian thu tawh kituak lo i ciang ci in tua pen sang tengah khak ngeingai maw. In tua khak uh pen hih Maine State te in mang lo, tua man loh tak ciangah tun hih Attorney General nu in tun amau court ah amau thu bawk, thu kitun pahpah maw. Thu kitun pahpah cih ciangin a lungkim lo ciang thu kitun hi zaw maw. En, hi lai bel. Gentehna in state ten zong amau a lungkim kei leh court ah kitun. Tun federal government ten zong lungkim lo ciang state te court ah tun in court ah kitung in tua lai pana court ah amau thu kikhen cih dan hi in. En, tua khat om maw. En, te bel dena gen khin ang in, tua ciang Hong Kong te in, tu laitak Hong Kong te in US sung a lut ding van peuhmah pen, shipment peuhmah maw in, tua teng pen amau tu laitak khawl bawl phot ci maw, in package, tua ciangah Sen khawng pana van khawng i vaikhak leh zekai kha ding cih dan hi. In, tua hi in Hong Kong peuhmah pana van pen US gam sung tu laitak lut lo maw, themvei. Tua ciang hih pen DOGE te i tangko khiatna hi in, DOGE te in i Pu Elon Musk i makaih, DOGE te in 6.4 million credit card, tua pen amau, tua pen lakhia uh maw. En lakhia uh a hang pen, hih pen kumpi sungah a zat credit card uh hi maw. Credit card zangin ah kumpi min tawh credit card zangin, tua teng pen tun amau hih pen zat khawng pia nawn lo dan hi maw. Hih dot ciangin ah 4.7 million credit card en hih US agency sungah a zat teng uh tua credit card pen tun, zang thei nawn lo ding amau kham uh ta uh hi ci maw. En tua ciang lai-ah Attorney General Noon a gen bang bel hi, Bondi a gen dan bang bel, El Salvador a dina a puak khelh pau pen, ciahsak nawn lo ding ci mawk maw, sam kik nawn kei nung, ciahsak nawn lo ding ci-in. Hih bang bel court, Supreme Court te i thupiaksa hi na thei lo maw. En amau puak khelh lai ciang a sap kik ding amau tauan hi in mu ing kei bang maw. En guklut hi lo mawk in, guklutte amau a na khat a puak bel amau i kumpite i planning tawh i ciang en ei bangmah gen khawng om lo maw. Ahi zong a pen hih pen a puak khel hi mawk in ah, tua a puak khel pen Supreme Court te nong sam kik un ci-a thu a piak in ah, i Pu Trump kumpite in mang lo suak vem maw, mang lo suak vem. Tua ciang tu laitak, i Pu Trump te na tu laitak a diakdiak a tua, gam thum teng le leitung gam bup tawh, tua mosiah dongna, tax te mah en hi a khun kauh, a khun si ciak kauh hi na Kawlpau in gen leng. En tuate a kibawlna tawh kizui sin ah California ten zong amau billion tampi tak sum ung ci maw. A diakdiak in Sen tawh, Mexico tawh Canada tawh tua ang lut van teng pen, tax a khansak tak ciang a California state bekbek pen billion tampi tak sum ung. Tua ciangin ah lungkim kei ung ci-in ah state, hi California state te na Pu Trump kumpi te a suai leuleu hi maw. Hi tax vai tawh kisai maw. En tua hi na tua ciang a California pen state masa pen ci maw, state masa pen Pu Trump kumpi, te a suai masa pen hi ci. En hi tax vai tawh kisai pen hong pai toto in teh, bang hiam cih leh state tampi tak tu laitak buai mahmah ta uh maw. En Sen van teng tun lut nawn lo maw. En tua ciang, hi Mexico le Canada sungah hong pai pan a van teng zong honpi khat van man khang cih dan hi mah. Tua ciang hi California te na tun Pu Trump kumpi pen te a suai, dina ka cih dan mah hi. Amau a kilungkim kei ua le state le amau, federal kumpi zong amau a te a khawng a kisuai ngekngek hi mah tu laitak. Cih dan hi tu laitak buai, cih dan buai hi tu laitak i theih loh hang ci ni na. I theih loh hang maw tu laitak ka US kumpite le tua a dang Sente zong hi na tua, gam pawlkhat pen amau tu laitak hi siah dong vai tawh kisai maw. Siah vai tawh kisai, tax vai tawh kisai. Tun kong, pu kong, tun kong, tua tunga a lak tax vai tawh kisai pen a buai mahmah hi na. Sen van teng lut nawn lo, tua ciang, tu laitak Sente bang, amau i company teng, tua ciang seyung teng mah khak siang hi maw, tu laitak seyung teng zong honpi khat khak cih dan, tua zong, news ah kigen maw. En, tua khat om, tua US news maw. En, tua US news en, ka Facebook ah zong na pai zel le uh cin tua panin ah, na suaksak zel ing maw. US news. En, a beisa hun bel tua i Mingalin tawh, i Zinling vai tawh kisai tua teng themkhat USA pen a suaksak ing in, tun a US news pawlkhat post kik ning in ah, tuni zong honpi khat ka post in maw. En tua lai-ah na etsak le uh cin ci mate, tua khan gen nuam ing in ah. Tua khat hi in cin, tua hi in ah, tua ciang, i Kawlgam news tawh kisai maw, Kawlgam news tawh kisai pen, nung ah tua ka Facebook ka suahsak teng themkhat ngen to leng maw, themkhat. Ka Facebook themkhat ka suahsak teng tua teng ngen to ning in ah. Tu laitak pen, i theihsa mah bangin ah, Zinling vai maw, Zinling vai pen tua pen top news hi ve a pai to hi in ah. In tua ciangin a tu laitak i Chin i Nawngte miuteng taihpuai vai tawh kisai in tua teng zong tu laitak breaking news ah a pa hi in ah. In tua ciangin a hi ka Facebook ah ka suahsak teng themkhat mate, themkhat gento samsam ning in ah tua lai pan a a theihhuai pawlkhat om ka cihna hi maw. In tua lai i za ngei ahi zongin ah i za ngei lo zong pawlkhat om ding maw. In Chin i Nawngte na Falam miuteng taihpuai a bawl zawh tak ciang a, a sau vei lo tua ni khat ni nih sung pen tua ei Zogam teng zong pawlkhat bom khian kipan maw. Bom khian kipan in ah i vekpi ei theihsa mah bang a Saizang khua ah bom khia maw. In Saizang khua ah bom khia in tua lai ah mipi guk si maw, innkuan khat sung pan mipi guk si, mipi guk in nusia. In tua tawh a kizom a Mindat khua lamah bom khia leuleu in ah, tua Mindat khua zong taihne li maw, taihne li, taihne li in tua lai ah a si pen kua pha in ah, guk pha in ah, guk mah pha maw, in Saizang ah a si mah tawh kibang. In Saizang zong guk si, hih lai zong guk si maw, tua ciang a liam pen kua liam hi ci maw, hih pen Mindat dih tak khante i genna le hih lai a man sungah ka suahsak tua lai pan a. Hi in ah a Falam zong khawl tuan kei e maw, tua hun laitak, ahi zong tu laitak bel Falam sung teng bel bom khiat bel zong kizan nawn khol kei in ah, a ting lo ciang ci ni maw. In tua khat in cin tua ciang hih pen Facebook sungah zong bel en khin ni in ah. In hih pen Thawi Thautang ah u themkhat Chin i Nawngte na a laksai hi in maw, hih zong pawlkhat in bel en khin ni in maw. 0.5 meithal. In hih 0.5 cihte pen amah a gol mahmah e maw. In thautang lak pan a gol pen lam hi, thautang cih ciang hi thaukap lampang maw. Thaupi hi nai lo deuh in a yang. In saupipi tu in ah vanleng khawng kikap thei hi ta maw. Hih pen Falam miuteng taihpuai ah Chin i Nawngte ngah Thawi Thautang teng a lahna hi. In tua pen Thawi Thautang a ngahna maw, pawlkhat in zong bel mu nai lo ding, pawlkhat in zong mu ding cih dan hi nai zong hi na, tua mu nai lote dang kong lah pak hi maw. In tua khat in cin tua ciang i Operation CB cin Falam miuteng taihpuai ah pen dena i cih hi a nia dih ta pan zong hunpi khat ang pai a ciang phoi 10 le phoi 7 bang pai in, tua lak pan a a si pen a vekpi a tangko khiat uh pen 89 pha maw. In tua lak pan a hi a nia dih ta pan a ang paito hunpi khat zong a nuntakna hong piakhia in a, hih bang hih Facebook ah ka suahsak bang pen 96 Soldier PDF pan zong 10 bang si maw. 10 bang si. Tua ciang li pen, he li pen liam in a, nih pen a khut a khe tawng maw. In tua pen 96 Soldier cih pen tua a nia mi dih ta pan ang paito hi maw. In tua ciang hih pen NUG te na, NUG kumpi na, Amyotha Nyunywe Asoya in a Falam khua a lakna Chin i Nawngte a lungdampihna maw. In tua lai zong pua in a, a lungdampihna lai hunpi khat a khak om maw. In tua ciang, tua ciang tua 17 sung pan a AA te maw. In Hih AA ten bel amau mun khempeuh a huh hi na, a Chin ninawkte bek hi kei in. Tua a nia di ta cihte pawl khong, tua thawi thatang kisam, linnet a kisam, a huh, deihtak a huh hi na, mun khempeuh a huh hi na. Tua Falam taihpuai zong AA ten a thawi thautang tawh a cian ngian ta huh maw, in a mi bel pai kei maw, in a mi bel. Tena Chin ninawng teng le, a Chin ninawng sung pan zong CNDF tawh PDF Zoland tawh tam pen uh ci maw. In a tua lo Tawngpai lam pana kahto pawlkhat zong om maw, hih CDF Mindat, Mara te pawl zong kahto maw, Matupi, Kanpetlet zong kah in a, Kanpetlet zong pana khat nusia maw, tua ciang CDF Mindat ten zong bel gen kei in a, ei zong tua Doctor Aung Nging i a man sung en leng pen thum hiam maw khat hi maw, in CDF Mindat pan zong nusia cih dan hi na. Tun hih lai bang bel amah AA te tun amau a phuh zawh uh kum 16 cing ta maw. In kum 16 cing ta in a, Tainka ta lenekaih a phuaih a si lak pana, a muai mahmah lam pana deihtaka na sem zo maw, tun khua teng bang a la khin phial hi ta maw. In khua thum bek a cian hi na. Tainka lenekaih sung pan zong a khauh pai penpen hi na. Kum 20, kum 30 te sang zong bek hi lo in a, tua kum 60, kum 70 a Tainka lenekaih sang te khang zong a khauh pai zaw e hi na maw. In tuate 16 cing hi ta maw. In tua lai-ah Chin ninawng ten zong lungdampihna lai a khakna. In tua ciang hih pen People Spring te i suahsak kong hawm sawn hi na. Tun Chin pyine bang en leng pen hih lai-ah a san teng pen Chin ninawngte le, a diakdiak Chin ninawngte le CC te mah in tuate i a lak khit hi na. In a cian lai pen tun hi Paletwa le Sami bel hi AA te lak cin hi na. Hi ni Tawngpai, Matupi, Mindat, Kanpetlet, Cindui, tua ciang tun hi Falam ci leng tua teng pen tun Chin ninawng in la maw. In tun zang pen CC te khut sungah cih dan, tua ciang hi Rihkhawdal zong CC te khut sungah maw. In tua khuaneu lak pan ci ni in maw. Tua ciang Vubuila pen Falam khua sung hi na, tua lai-ah amau vanleng tual om maw. In tua vanleng tual hi in. Tua ciang a tua vanleng tual a om khua bang a teng zo pen AA te maw. AA te in a amau Tandui, Lisei cih khong teng to maw. In tua ciang MNDAA te na, tun amau tua Lashio, Lisei maw. In tun SAC te khut sung piak kik ding in a gelgel ve na. In tua ciang hi a thumna ah Chin ninawngte suak ai ve maw. Chin ninawngte hi Weibula, vanleng kun teng maw. Tua ciang vanleng kun a teng zo pen Kawlgam ah phuaih thum bek om hi ci maw. In tua ciang hi breaking news a ka koih pen, Zogam breaking news a ka suahsak pen bang hiam cih leh, tua CDF Matupi te maw, in tamaha tit te na, amau tamaha tit cia kisam nawn lo in a, CDF Matupi, Chin Kakuaye Taphoi Matupi cia amau min uh laih maw, min uh laih, tamaha tit sang in a vekpi kihuam nading ci in a tua laih hi ci maw. Nin hi tamaha titte pen amau Chin ninawng sungah a kihel maw. Tamaha nitte pen CC sungah kihel cih dan hi. Tua ciang hi bang bel Indo khua a mipite na, mipi galkapte ana dawn ngeingai na maw, video hi in tua zong, tua ciang hi lai-ah man sungah zong suaksak in maw. En tua khat om. Tua ciang hi breaking news a ka suahsak khat kan bang hiam cih leh, tama khunkhun i tama mu, bumu cho Aung Tet U pen bel PDF te na man maw. NUG khutnuai a om PDF ten man hi ci maw. Hi tama khunkhun i cih pen tua Paku a sana pia lai maw. Sana pia lai in a mipi honpi khat a that lum. Tua ciangah hih pa mahmah hih Bomuchok Aung Tet U a cih pa zong pen a mipite kap lum dinga a meng pia mah a nung pana thu pia hi in, amah tawh galkap 150 man hi ci mah, PDF ten man. In tua ciangah tama khunkhun pen a vekpi tua lai a om khempeuh, tama khunkhun a vekpi a beimang ci, manmang, simang. In hih Indaw khua pen kha giat sung amau do in a, PDF ten do in a, KIA khawng zong pa maw, in tua pupong ta ci ni in a. Ahi zong a tamzaw bel hih NUG khut nuai a PDF te tam pen ci maw. Tua ciang KIA ten na khup mahmah in tua zong a teng zo hi in cin maw. In tua ten a man maw. In tua a nunung pen latest news a bel hih Bomuchok Aung Tet U a cih pen NUG ten a thu bawl laitak maw. In tia suai in a thu bawl laitak hi ci maw. In tua khat om ei. Tua ciang in a, hih pen den a ka gen sa mah bang a, mipi galkap, Falam Myo Teng Taipuai a mipi galkap 89 nusiat lak panin a, hih pen Kalay Data Tawlanyi Tat ci in a KRF pan a, mipi galkap nga in a nuntakna hong pia khia maw. In tua news khat om. In tua ciangin a, Amyotha Lotmyaukyi Tatmadaw ci maw, hih zong pen maw, a nia dit, Tamu lam pan hong paito hi maw. In Tamu, Khampat Tamu lam pan hong paito hi in a. In tuate lak pan a, hih Kalay, Falam Myo Teng Taipuai a hong nusia pen thum in nusia maw, kua liam hi ci maw. Hih pen Amyotha Lotmyaukyi. Tua ciang a, Kawlpi lam pan a phuaih khat hong paito, tua ciang a, Kalay Khampat lam a phuaih nih suak hi ve maw. In tua ciang, Khampat lam pan a hong kahto zong pen Zo Defense Force te maw, in tuate zong kahto in. Tun bel a maw Zo Army ci-in, tua pan zong a lamkai khat hong nusia maw. In hong nusia in, tua ciang hih Kalay Kabaw lam pan hih Kalay, sorry, Tamu Kawlpi, Tamu Khampat lam pan hong kahto pen phuaih nih pha maw. In Chin ni nong Myo Teng Taipuai ah. In tua ciang hih pen Congta Tatmadaw te suahsak hi in maw, hih pen ABSDF te suahsak hi in a. Hih Hantawati, Pakapha cihte pawl, CDF Siyin khawng pa, CDF Thantlang khawng. In CNA zong pa ci-in a nunung pen a bel a maw gelh kik in a, ahi zong a masa a maw i gelhna tua honpi khat pa kei in a, hih pen Kalay khua Cianta Yua, SAC te sakhanpi khat amau la zo in tua pan a thau i thau thau honpi khat ngah uh hi ci maw. In tua ciang a hih pen tu laitak Zangkong thuthang. Zangkong thuthang hi in a, kha lo. A en khin ten zong bel en khin ni in maw, a en khin nai lote dang lak nuam pak ing in a. Zangkong a thuthang vangvang hi in a. Falam Myo Teng Taipuai a bawl zawh tak ciang a, hih Zangkong ah, Notte Hotel cih khat hi a maw, khat hi in a, ka man kei le zong maisak un la. In tua lai ah, vaphual nih kimu maw Zangkong ah. In hih pen mun khempeuh ah thang vangvang ahih ciang a, April kha 11 ni ci maw, in sa ve nai kei, nung nipi sung mai. Tua Chin ni nong te na Myo Teng Taipuai bawl zawh tak ciang a, hih Zangkong khua sungah a om Notte Hotel cih khat hi. In tua tungah vaphual nih kimu in tua pen khat in video na zaih khelkhel in tua pen tu laitak minthang vangvang maw. In tua khat om, tua news khat om maw, tua a thei huai news ni in a. In tua ciang SAC ten bel amau a nausong cihsan pen, a zawh na lo te, mipite a zawh na lo tak ciang a, bom khiat mah hi zel ven cin tua, i Saizang le Mindat a khiat zawh tak ciang a, a kizom a, Kanpalen khia leuleu maw. In Kanpalen khia leuleu in a, Hih pen April kha 12 ni a khiat hi ina, in tua lai zong Kanpetlet khuasungah khia hi ci maw. In tua khiatna ah inn khat sia in tua lai-a a om mi khat si maw. Mi khat in nusia hi ci, hih pen Kanpetlet lama thupiang maw. Kanpetlet lama thupiang hi. Tua ciang dena Falam Miuting taihpuai mah zong tu laitak a minthang ahih ciang tua news zong gen to lai ni ina. Entin Falam Miuting taihpuai a dena phuai 17 sung pana a minthang le i theih pen Bunaga te i makaih Bama Miuta Tawlawng i tam menong no, BNRA te zong kihel hi ci maw. En kihel ina hih lai-ah amau a man zong min cin ka suahsak hi. Tua lai pana nusia pen mipi galkap Bunaga te i BNRA pana mipi galkap nih in nusia ina, tua ciang nih pen, nih ina khut le khe tawng maw. En khut le khe tawng nih in tua ciang ina nasia taka a liam pen thum bang liam hi ci maw. En tua khat in tua ciang ina Generation Z a ci maw. Army tua zong pen ahi BNRA te tawh bang kithuah khawm hi ina. In tua lai pana khangno galkap sagih in nusia hi ci. Sagih in nusia maw. Bunaga te pana nih in nusia. In tua Falam. Tua ciang hih pen ka suahsak khat pen bang hiam cih leh April kha 13 ni ina Mandalay ah zong zin ling kik maw. Mandalay ah zin kik tua 5.5 magnitude hi ina. In zong khauh lo, ai zong a khauh lo ci hang ina. Nunga khat vei a khauhpi khat ling khin ahih cianga, tua 5.5 a lin cianga, inn honpi khat cim, cim mawk ai ve. In ai zonga, tua lai a bel mi om nawn lo hi tuakin phadawm lai maw. In phadawm lai. Tua ciang hih news a i theihsa mah banga tua Sudaw Lin Lin le Chitu Wei i ci CDM maw, CDM, Sudaw lak pana a minthang. Hi ina, ahi Maryland a amau concert zong ni concert bawl ina tua lai-ah dollar 130,000 ngah hi ci maw, tawm het lo. Tawm het lo. Tua ciang ina hih pen April kha 13 ni mah ina, in khatvei Mindat khua bom khiat leuleu in tua lai-ah mi um ah, Myanmar Baptist Church ci maw, Mindat Myanmar Baptist Church pen zan cip hi ci maw. In lai bel a si om lian kei. Ai zonga tua nunga a si guk lak pan bel te a hawsia khat maw, en pa tak, pa dan hi tuakin. Tua ciang hih pen, hih news pen bang hiam cih leh Chin Ni Nawng te maw, en Chin Ni Nawng, Chin Ni Nawng pen i thei dinga amah tawh a kithuah pen ICNCC i ci in, Interim Chin National Consultative Council a ci hi ina, ciakala Chin Amyotha Ataipinkan Kawngsi hi in. Tua pen naingan yi lama makai hi in, Chin Ni Nawng i ci cianga pen CE lama makai hi in, amau tegel pen a kithuah hi ina. In tua tena tun amau a meeting na zong tam ta maw. In tua cianga U Cho Yi pen tun amau mun tua amau a tengsate bel amau Pitu U Cho Yi pen a lepat khin hi ve, mai zong a pen kumpi khat din ding amau kisam cih dan khat mu khat mu tai ciang tun amau Chin Charter, Chin State Charter, Chin Charter a ci amau gelh man ta ung ci maw. Man ta ung in a tun nila khan sam ding in tua lai a tipiu ding, tua a tipiu zawh ciangin a in Zogam Chin Pyine Suya hong piang thei ding dan hi maw. En tua khat om, tua news khat om maw. Tua ciang hi zong bel na na en leu cin ka Facebook sungah sum pen teng 4000 val maw. Lai a sum bekbek teng 4000 val. In a gen uh tak cianga tua SAC te a tai tak cianga honpi khat pua ci lai, tua te tai uh dan hi tuakin. Tua te tai uh maw. In ai zonga pen hoi pen a puak zawhna lo pawlkhat dan hi tuakin. A sum tanga maw. A sum tanga. In tua ciang dena ka cih dan mah in ah, hi Myo Teng taipuai ah mipi galkap a si pen 89, a liam pen 500 bang liam. Tua ciangin ah, khutkheng, khuttawng, khetawng pen 30 pha ci maw. 30 pha. Tua ciangin ah, CB lam pan ah, Chin Ninong lam pan ah si pen 56 pha in ah, hih CNDF pan ah maw, CNDF pan ah, nurse nih le galkap 40 bangin nusia ci mawk e. Tawm het lo maw. En tua ciang a, hih CNDF pen amau inntek ten zong bangzah pi sa diam maw. En a PDF Zoland pan bel, 10 in nusia maw. En kua pen kido nang nusia in khat pen tua amau a kipan ma deuh, a kipat cin hi na, a kipan pan en tua lai a amau, cina a si khat maw, PDF Zoland pan a. Tua tawh kigawm le 10 hi. En, tua ciang dena a dang, tua CDF Mindat khong pan zong thum, CDF Kanpetlet pan khat cih bang maw, tuamtuam. En tua teng a kigawm tak ciang a, CB lam pan a si pen 56 pha hi ci maw. Ciang Alliance kuanto, mipi galkam kuanto lak pan a 33 in nusia hi ci maw. En tua ciang hih thau i thau tang dena i muh mah bangin a tampi tak kingah in, sum cash tawh, teng 4500 maw, teng 4500, teng thawng maw, teng pawng, teng pawng li thawng nga ya, suak vel maw. En Kawlpau in gen leng teng pawng li thawng nga ya, tua sum tangin ngah uh hi ci. Tua ciangin ah, Hnichawk sit pan a tai galkap le innkuan a mat kik uh pen 200 hi in ah, Kawlpi dong tai pawlkhat om maw. En tua Kawlpi dong bangci ta hiam cih zong tu laitak kikan san laitak hi. En bangci, lotto hiam cih bel zong bel hat mahmah hi ding uh ven maw. En, mawtaw bang bel tuang thei lo ding ci lan lei lam mah pan ai ta maw cih dan in. En tu dong ciang, hon khat bel bengmeng lai uh. En Kawlpi hon pawlkhat tung ci maw, tua khat kizai. En tua khat om. En tua ciang, hih pen news a khat a kana khat hi in ah, tua US gam sung pan a kuan maw, US gam sung pan a kuan, tua, Samaritan Mission maw, en, i theih ding a tua Billy Graham i tapa maw, Franklin Graham i, Doctor Franklin Graham i a neih hi in ah, hih mission pen amah, KCA phuai US gam sung pan a pai hi in ah, en, tua lai maw nurse khong tua ciang a, siavuan hong khonpi khat a pai hi in ah. En a gen uh tak ciang a, tua lai a, a gen uh tak ciang a amau, Naypyidaw direct a puak ci maw. Naypyidaw direct a puak in ah, tua a nasia mahmah na Ngalen, Zinlin a nasia mahmah na Mandalay le Sagaing a puak lo in ah, Cetpi Naypyidaw a puak hi ci. Naypyidaw a chaukat mahmah in kuamah zong, a vante zong thupi thei mahmah in tua ciang a, a zato bawl khong zong bel nasia mahmah in a hang a, tua lai a, a chaukat mahmah ci mi zong om mel lo in tua lai a puak in tua lai a mipi a gen thei mahmah. Mandalay le Sagaing a puak lo ci a tun, pawlkhat in ah tua pen complain kei dan hi tuak maw. En, tua ciangin ah, tua hi US gam sung pan a pai KCA phuai mi 80 pha in ah, tun amau behlap lai ding ci maw. En, tun bel amau hi Naypyidaw bek hi lo ding in ah, Mandalay le Sagaing lam khong zong, a va pai theih nading tua, ngetna khong bel nei kei sam uh in a yang a, lawmten bel Naypyidaw bek puak vingveng dan hi tua Naypyidaw. Hi mi om lohna kuamah zong om mel lo dan hi tua khin. Ahi zong a tua lak pan bel mi 20 tang khong operation ka bawl khin uh ci maw, tua te i website a en leng. In tua ciangin ah US kumpi in ah, US citizen peuhmah pen gam, tua gam pai kei un ci-in ah amau level 1, 2, 3, 4 a koih hi in ah. 4 pen a sang pen maw. 4 ciang a do not travel hi in ah. Pai vet kei un ci-a a khamna mun hi in ah. In tua pen gam lai-a en suk leng, Afghanistan cihte pawl, tua cianga a nasia mahmah Iran, Iraq cihte pawl, North Korea, Syria, Yemen, Russia hi inah, Kawlgam zong pha maw. Tua ciang Kawlgam hih lai-ah ka gelh hi inah, Kawlgam zong pen a sin li level 4 a koih hi inah, US citizen peuhmah pen va zin loh ding. Tua ciang zin leng lauhuai hi ci maw. In, tua ciang tua dana amau tadi a piak khit a nungsang pen a va zin inah, hua lai-ah thu khat la khat a om leh pen US kumpi in tavuan la lo hi maw. In, tua cianga Kawlgam pen tu laitak vai thupi lua om kei leh ciah pak loh ding, tua pen a US kumpi sunga sem a makaite mahmah in zong tadi a piak uh hi maw. Kawlgam pen US kumpi inah Taiwan a US citizen te pai kei un ciah kei un ciah a kham ahi ve maw. A kham hi inah thu khat la khat om leh pen amau tavuan la lo ding a cihna hi pah lel. Tua cianga ti sinzi a om kei leh bel Kawlgam pen tu laitak US kumpi in zong phal lo ahih ciang US citizen te ka cihna hi maw. En green card khong tawh zong pen ciah gam het lo maw, tun green card khong tawh ciahte tun US gam sung pawlkhat a lut thei lo zong pawlkhat om ta cih dan hi maw. En tua cianga a lauhuai veve maw. En, vai thupi khong om kei a leh va ciah khak loh ding hi zaw maw. En, a yang vai thupi om a leh lah, kuamah kham thei kei, a yang US kumpi in bel kham ahi ve. Ciah kei un cia, pai kei un cia hi zaw. US citizen te pai kei un cia. Level 4 ciamteh hi cia maw, tua news khat om. Tua ciang hih lai-ah video khat hi inah tua Mandalay, Falam mi teng taihpuai ah hong nusia maw, Zoland galkapte amau i funeral tua sung ka suahsak khat om maw. En, tua ciang tu laitak pen zinling zawh cianga guahzu inah, hih lai-ah ka Facebook sungah ka tang mah bang inah, Mandalay Zangkong, Mandalay bek lo Zangkong zong tun tui in tum kei maw, in tui khang kei hi ci maw. En, tuni pen Mandalay khuasung maw, Mandalay khuasungah. Hin, tua ciang hih zong bel tu laitak a minthang khat, ka na khat hi inah, hih thaupi pana a gol pen lam hi inah. Hih pen Chin Nin Aung te inah teng uh maw. Chin Nin Aung ten teng inah, hih pen saupi a tu hi inah. Tua Kawlpi khong pana kap tu hihte pawl dan hi tuak inah. Pawlkhat inah Falam tung zo kei vak cin ahi zong, pawlkhat ten bel tung in teh cin ahi zong, pawlkhat ten tung kei teh cin ahi zong, koi a man zong bel thei khang in maw. En thaupi a gol mahmah cin hi inah. En thaupi khat Chin Nin Aung te na ngah maw. En tua ciang a hih pen kumpi zum pawlkhat Naypyidaw a teng pen zan cip mang hi ci maw, zan cip mang inah kumpi zum. Tua zan cip mang tua a kumpi zum bek tham lo a, kumpi nasemte omna eng a teng zong om thei na lo inah. Tua lai kumpi nasem teng zong kituah mang hi ci maw. En tun kumpi tena tua wunci thana pawlkhat pen Zangkong ah tuah kik sawm uh hi ci maw. En, Zangkong ah tuah kik sawm inah, en tua lak pan bel embassy Taiyong te pen teacher pau inah kituah en teh ci maw, tua immigration zum ci khong zong kituah thei ding hi ci. In SAC te i tua a sit zong, a sit thau zong, sit thau zong ci khong zong semang. In sungun te pawl, hi Min Aung Hlaing te pawl zong a zum kah nading om lo a. Tua Kawlte pau le phit tulu a, tu laitak zum a kah uh cih dan hi na. Kisemang maw. In a lamdang veve hi, hi Naypyidaw pen zan cip mang, ci mawk ai maw. In thaupi tawh a kikap mah bang, bom a kikhiat mah bang a zan cip mang ci mawk ai Naypyidaw maw. Tua ciang Naypyidaw pen zin a len zawh tak ciang a SAC te na tam KSA te lut sak lo ciang a tua lai a, in tua sakai dan mah maw. In tua dan a honpi khat kihon khia lo, honpi khat a si hi na tun hi sakai khuasung bangmah kipai ngam pha lo ci maw. Hi Naypyidaw sung zong tua dan mah hi tuak. Bang hiam cih leh tun tua lai a awk cip teng pen simang tai ciang a nam citak a nam hi ci maw. Nam citak a nam. In tua ciang a Zangkong pan a kituah hi na a Naypyidaw pen. Tun Naypyidaw Wunji thana pawlkhat tun Zangkong tung kik ding dan hi maw. Tua khat om tua ciangin ah Kawlpi a tadin khat in ah hih pen Kawlpi Sisiong panin ah, Sisiong ci leng galtai maw. En Pidawta pan a galtai phei hi in ah, hih Tawngfila a om hi in. Naupang nih hi in ah unau ci lai a, Tang Gin Lam Sang kum 5 le Tang Tuan Sian Hon maw, Honpi kum 2 le langte. Huan sunga amau a kimawl laitak bom puak ham maw. In a nih a si, a nih a nusia hi ci. In amau pen Pidawta pan ang pai phei, ang tai phei maw. Pidawta pen SAC te in ah a khuabup a hal zawh tak ciang a galtai ang om phei hi in ah. In tua bom pen a gen uh tak ciang a hih drone tawh kikhia maw. Drop bom hi ding hi ci maw, tua pen amau Kawlpau in a kali ka sa sia maw hi, tua bang a sa va tham kha hi in om maw, tua pan a kitam in ah naupang nih in ah khasia laitak ang nusia maw, in dah amah amah ngei tua pen. In tua ciangin ah hih pen tua Yawdi tah hi in ah YDF te bel amau Cindui taipuai pek a kihel uh hi maw, hih YDF te, Yaw Defense Force te, Yaw Kakoye Tat te maw, YDF te pen zong hat mahmah in mi zong tam mahmah in ah tua Miuteng taipuai zong kihel in ah, a si pen khat in nusia in ah guk in ah liam maw. In tua khat a maw thup thup pen cin a chet khat bawl cih dan hi. Tua pen ka Facebook sung ka suahsak hi maw, ka suahsak hi in ah. In tua ciangin ah a dang zong pai to lai leng tun, hu NUG te in ah tua beisa kum khat sung pen a sum ngah zah uh budget i 54% pen galvai lamah ka zang uh hi ci maw. In hih pen NUG te i taziwan thuh pianchet hi. Taziwan thuh pianchet maw. In tua khat gen nuam pak ing in ah. In tua ciang dena i gensa teng bel repeat nawn kei ni in maw. Repeat nawn kei ni in ah. Tua ciang hih Chin Inong te i gen khat pen, tun amau a cian lai pen Tedim maw, Chin Inong te i teng ding a cian hi in Tedim in ah, tua Tedim man khin le pen amau Sakai le Makui lamah zong paisuk ding maw. In Sakai le Makui lamah paisuk ding in ah, dena nguh te tawh kilet toi ding in ah, tua hi Sakai Makui lam teng amau sisi hi ah tua lai kihel ding maw. In tua khat Mizzima te i suahsak pan a kong gen hi maw hih pen. In tua ciang hih Mindat khua sungah SAC te in ah April kha bekbek bom a khiat pen nga vei khia ci maw kei. Nga vei khia in dena si khat a si pen guk maw. In tua lakah zong pastor khat kihel in cih dan hi maw. Guk vei khia hi ci maw, tua pen pong nih a ne nga se. Tua ciang pong nga ya bung cih te pawl hi na khauh mahmah maw. In tua khat om. Tua ciang hih pen news khat sungah ka mu hi na, tua Indiana State ah bel ei Kawlgam mi tam mahmah ei, a Chin pi ne pan zong tam mahmah in, khat in cash fight jackpot ci. In tua pau in ah thi pau suak vem. Million 6 suak em maw. Chau teng nga tong nga thong nga ya. Oh, teng guk hi zaw le. Sorry. Dollar teng guk me pau maw. In tua khat. In tua ciang hih pen ei Kawlgam mi galtai a om te maw. In hih pen Aizawl khua sunga Dolphui zatkawt a cihna hi na. In tua lai-a amau bangteng sem thei lo ding, bangteng sem thei lo ding cih tam zawzen in. In tua lak pan bel hih sisiangte maw, in galtaite khong zong mo nasep khong sem thei lo ding, ahi zongin ah van zuak thei lo ding cih te pawl, inn lei thei lo ding cih khong hi nian aw in. In tua ciang A galtai pawlkhat zong a gilo pawlkhat om maw, zu nek bania khong tuate hang zong ahi tam kici maw. In tua hi ciang hi YMA hi ci. Tena amau thukhun khong deihtak a bawl uh ci thu kiza maw. Tua ciang tu laitak SAC tena bom a khiatna sunga i Thilin khua zong kihel hi ci maw. I Thilin khua tena Thilin Kangaw cite pawl tua lai mah zong honpi khat bom khiat citak khia in, tu laitak bel bom khiat khawl vet kei uh maw. In khiat citak khia, that citak a that hi. Mipite maw, in bom khiat a. Tua ciang Khalkha a Pitu Sit pan, ni chau chau Biuha kong Pitu Sit pan a galkap thum in a CDF Hakha te kiangah thaui thautang tawh kihel, thaui thautang tawh ki-ap maw, ki-ap. Hi na, tua ciang hi news khat sung hi, hi pen hi Zoland Humanitarian Foundation pana tua Saizang a si nga gukte a ding maw, innkuan gukte a ding sum, hun a sum a don uh hi na. Dollar 4,600 bang a, ta amau i website pana ka lak hi maw hi pen. In tua khat ngah in nunga zong Nakzang le Bawngmawl a ding a don uh dollar 5,000 kim khong ngah uh cih dan maw. In thupi mahmah hi te pawl maw. In gentheih haksatna ciang hi bang a i kihuh diamdiam pen thupi mahmah. In tua ciang hi pen People Spring le Matupi Revolution Fund tham a zong mu ing na hi pen tu laitak People Spring te i suahsak hi in cin, ZRA te pen tu laitak Tonzang ne sungah CG thluksiam uh bawl uh maw, in bawl uh in a, tua ciang a Tonzang pen amau sawm kik dan in a gen uh hi ci maw. In hi pen CNF te le CDF lamte i gen pen People Spring te na a suahsak kik uh hi maw hi pen. Hi pen hi People Spring ci bel amah news minthang mahmah le a kician mahmah a kigen hi na tua pan en leng maw, in Tonzang myo a zong tu lai, tua a myo ne sung maw, in ZRA te amau CG lo ciam uh om in a, hi Mualkawi lamah pawlkhat tuaksuk dan in a kigen maw. In tua ciang a Tonzang khua pen sim kik ding in a sawm uh hi ci maw. Hi lai a mo gelh, a gelhna dan in a gen leng maw. In tua pen People Spring te na tua khat suaksak uh maw. In tua ciang in a tu laitak pen tua Falam Hiuting te poi zawh ciang a SAC te na Tedim lam hi ta le hi Falam lam, Kawlpi lam a kipan phone line, internet line deihtak a phiat uh maw. In phiat uh in a hi Kawlpi bang a pen phone line kingah nawn lo in a, sum luai dingte, sum thoh dingte in a sum thoh thei nawn lo hi ci maw. In tun bel MP3 kingah ci ven maw, Kawlpi ah, tua khat om, tua khat news ang kah to maw. Hi bel gen khin ang in tua ciang hi Mindat myo mah ni chin tua ang gen khin ang. Kanpetlet, in Kanpetlet pawlkhat in a lai suaksak in a Kanpetlet CDF te na kum cing nai lo te galkap in a khon hi ci a lai suaksak pen CDF Kanpetlet te na ko kum cing nai lo te kawm a la kei ung maw, galkap te zong, khangno te zong amau i a ut teng, a ut ang lut te bek let khan hong ci dan a phisin chiat pe kik hi ci maw. Pen Victoria ta zin a naupang kum cing nai lo te galkap in a kikhon hi ci a news pawlkhat suaksak pen tua pen man lo hi ci a gen khin na hi. In tua ciang in a hi Chin World Media te suahsak tawh kizui in a hi pen den ciang DVD te suahsak uh en leng maw. In hi pen tuni mahmah suahsak uh hi na. Zinling a si pen 3,725 pha in a, Dayang ah pen 5,000. In tu laitak a mang pen 129 pha hi ci maw. Hih pen Nauhsung Tedim a yah hi in ah SAC te i MRTV pan a suahsak pawlkhat zong a kuk a hi leh kilawm maw. In tua ciang hih KKG te in ah thusuahsakna a neihna tungtang a den a amau i sakhan teng taihpuai ah, tua thusuahna hi pen maw Kangaw. In hih lai a den a ngah maw. In tua khat om. In aw tua ciang hih pen Aizawl khua thupiang hi in ah, Aizawl khua hih US gam sung gam pan hong pai, Texas a om hi in ah, a min pen Pu Van Uk Cung hi in tua pen hotel a a tun laitak hotel pan a kia in ah si hi ci bang nusia maw. In American pan a hi in ah, a gen uh tak ciang bel tui tui ta ahi ding hiam cih khat bel tu laitak palik tan a kan laitak hi in ah. Hih Pu Van Uk Cung pen hih Chinland Club USA ah kihel maw. En tua hih CNF te i fan zong pina hi in ah, tu laitak zong tua news sung a pawlkhat in mu ni in ah, tua i gam buai laitak a CDF te i thau tang lei nading ci a, 12 million project ci in ah, tua 12 million bang ngah in, tua pen hih Chin Baptist Churches of America maw. In tuate vaihawmna tawh a don hi in ah. In tua pen tun a tunna kithei nawn lo ci. Tua pen minthang mahmah hi ve maw tu sung teng. In 12 million tak hi maw hi ve. In tua ciang tua 5 million bang pia thau i thau tang la ding a, a sawlpa bangin bel tua a sawlte sum kipia khin a yang tua a tua lene poisa pa si hi cih dan khong a maw. In tua dan khong zong om nengneng in, tua lai suahsakna sung bel simsuk leng amau i thu le la honpi khat zong kithei in maw. In 12 million cih tawm lo maw. In tua pen beimang dan hi tuak in. Tua khong tua kisetsat tam cin hih lai a si, tua pel tua kisetsat sam ken cin maw. Ahi zongin ah kigen thei kei in ah. In tua khat om, tua 12 million project cihte pawl minthang vangbang tu laitak maw. 10 million project, 12 million project, 10 million project cihte pawl khong. 12 million project zong tun mangthang maw kei maw. CDF te i thau i thau tang lei nading a mipite sung pan a don uh hi in maw. En tua khat om, minthang vangbang ci ni in ah. Tua ciangin ah, hih Kawlpi vai bel den a gen khin ang maw. Tua ciang hih bel Chin World te suahsak khat ka hi in ah, tu laitak Chin pi na miu daw Khalkha wunji, Sakasa Chin pi na wunji chopa in ah thu gensak kei in ah, mun khempeuh bel Doctor Vung Suan Thang i thungetna khat hi in ah, tacian bawl kei uh hi in ah. SAC te zong bel Khalkha hi ta ngial ta sam ai maw. Thuneihna uh Khalkha in Tedim zong bel tua pi thu nei zo nawn khol ken cin. En a tacian khong a bawl theihna uh. Tun hi zong a tua a Kawlpi miu paw zong bawl ngam lo ci lai e. Amau i tua a tat kong sung khong a bawl dan hi tuak lai. Cih dan khong kisuaksak ngeingai ven maw. En tua khat hi en cin tua ciang Kawlgam news dangah pai to leng Kawlgam news lai-ah themkhat gen to semsem leng mai lai-ah ka suahsak pawlkhat om lai in ah. En a diakdiak in ah, hih bel den a nui uh te din gen kheng mai te khong bel, tua ciang a tua Miglen Nokse tua a cim hi a hih pen mai, Manli a cim hi. Tua khat lamdangpi khat hi zong a cim suak cin in maw. In tua ciang hih pen Manli dai Kyaukse khua om in ah Kyauk Teta City hi in ah, minthang mahmah hi in ah, kum tampi tak lai a a lam uh hi in ah, tua ciang a Kawlte pau le Tagoji Do Phaya cih dan a amau an ciamteh dan khat hi in ah, tua pen zin a lin tak ciang a, hih dan a i muh dan mahmah kitam mang in ah, Tun hi mualtung om in a tua mualtung pan a mah tun kihuksuk dektak maw. In tua lai a innte bang, a omte bang bel a lau mahmah uh hi ci. In a tua pen, hi Chau City ah, in SAC makaipipa Min Aung Hlaing va pai in a, bangmah tel a hi pen, satkham lo ding, susia lo ding, in, tua pen concrete tawh bilami tawh na na puah kik un ci-in a meng pia hi ci. Tua meng a piak tak ciang lai sim suk leng. Tua lai a om mipite in bel, hi pen lauhuai mahmah khat hi, in concrete tawh ahi zongin a bilami tawh ahi zongin hi pen ni khat ni ciang a kihuksuk leh mi tampi tak sih theihna hi ci. In tua khat news a om maw. In tua ciangin a tua, zinling zawh maw. Zinling zawh, i gamdang peuhmah pan a a tung miglin tawh kisai a, nek le dawn hi ta leh bang hi ta leh van khempeuh a tung pen, 3380 maw, 3380 tanpawng, tancing maw, in tua tung hi ci maw. A tamzaw pen SAC te khut sung tung hi ci. SAC te khut sung tung in a, a tamzaw pen mipi khut sung, tung lo ding cihna hi. Pawlkhat bang pen tua, vanleng tawh puak tua vanleng kuan pan a, motor tawh nawn in a hua galkap len sungah paipih ci ta pawlkhat maw. Honpi khat om. In, tua khat om maw. Tua ciangin a, den a, mipite i inn le lo a sia maw. Inn le lo a sia, te pen, amau i Mindat khua sungah a sia khempeuh, inn khat ciang a teng 30 ta pia ung ci maw hi pen. CDM Mindat te i tangko khiat hi maw hi pen. Tua ciang Indo zong tua, tua ciang a tet ni mah a in a, SAC te na bom khiat ziahziah maw, bom khiat ziahziah in a, in tua lai a si pawlkhat om hi ci maw, in, a tua ciang sung zong khawl tuan lo maw, bom khiat bel khawl tuan lo. In hi zong tua Indo khua pen tua PDF te na, mipi a galkapte i teng zawh maw, in tua a nih veina bom khiatna hi dan hi tuak. Tua ciang hi pen SAC makaipipa Min Aung Hlaing pen tua ASEAN makaite tawh kimu ding ci-a ASEAN te na Bangkok ah a sap hi na, hi pen Sente i a nung pan a cu kai muh in a kigen maw. In tua pen a lungkim lohna, pulak khia uh hi nai lai a, hi pen tu laitak sap ding hun hi lo hi cih dan maw. In, ASEAN ten bel amau Sente i, sawlsawl a ta hi in cin maw. In a sau ve lo a, hi Min Aung Hlaing, Bangkok pai ding a ASEAN makaite tawh kimu ding dan hi maw. In tua vai tawh kisai a lungkim lohna uh tua baw that thup in cin a chet a bawlna NUG, KNU, KNPP, CNF, ABSDF, tua ciang Amyotha Phoicho cihte pawl, tuate i lai thokhiatna maw. Tua ciang hih pen, NUG tena a mu tunlan sit, kha nih khawl kik nung cih dan maw. Kha nih khawl kik ding cih tua a genna hi maw hih pen. En, tua ciang Naypyidaw a tamzaw pen, tua lai-a a omte pen tun, mundangah taikhia uh maw. En, mundangah taikhia in a, tua a tai pen Mandalay le Sagaing sang tamzaw ci mah, pualamah taikhia. En, Mandalay Sagaing khong bel amau inn ciat ah a sungah a giah zawh nawn kei ua le pualam kingiat ngeingai maw. Ahi zong a pen Naypyidaw ngiat pen tua lai-a om le nek le dawn zong om nawn lo hi ciang a tai mangin Mandalay le Sagaing sangah a tai tamzaw hi ci maw. En, tua news khat om. Tua ciangin a tua nung pen, Mandalay khua sungah, KSA tena numei nih i, a luanghawm lakhia uh maw, tua KSA te tua nung pen a lak. Tua ciang MNDAA pen, hih, Sente i phia tawh, Lashu a teng khinsa pen Lashu pan a paikhia ding. In a page uh bel honpi khat bawl in, ahi zong a hih Sente bel Kawlte pau lengit pan mahmah suak ve, MNDAA makaipipa Sen gam ah siku ding a pai a tua lai a man uh in a, a ce che in a khah nawn lo. Khah nawn lo in a, Lashio na piak kik kei ua leh cih dan in a, SAC te tua bel amau Min Aung Hlaing tua bel, tua teng kong hisak a tua teng pia ding ci a Sente bel amau a page uh na khat a bawl khin uh hi in a. Tua ciang hih Sente pen tua Nui U Tawlan hi ta leh Kawlgam mi a ding bel a hoih kingkeng lo in tun hih Lashio zong pen Sente i phi a tawh a pia kik ding hi in MNDAA ten bel tun damdam a, galkapte bel paikhiasak ta uh in a, tua ciang tua taipuai a a mat teng uh zong amau tonpih ung ci maw, sitong pante tawh tonpih, tua kala galkapte a matte tonpih maw. In tuate zong tonpih un ci ve, tonpih ken tua lai a koih leh galkapte na man kik ding ahi ciang maw. In tua khat om. Tua ciang tun, ASEAN tawh kimu ding i cih zong pen tua Sente i phi a hi in a, hih Sente bel Kawlte pau leh, kong ciu ma pe uh maw. Ei pau in a gen leh huathuai peuhmah hi ci. Kawlgam a ding bel, a kong ciu ma pe kei maw hi ta. In tua ciang, Zangkong tua ciang zang bel tua kipat cil bang bel mi kuamah om lo in a, hiang tua nanung pen bel themkhat om bilbel ci maw. In sika mun pawlkhat ah, tu laitak tui bawh puai hi in sika ngeingai maw. In tua ciangin a, hih pen tua ciang a ceih ni a zong tua, Cungdu khua a cih tua zong, SAC te na Kayin pi ne lam hi, hih pen maw, Cungdu khua cihna. In tua phungcawng khat, bom tawh khiat in, tua lai-a Tadin Tong cihna tua maw i Wawun, tua lai-a, phungyi themvei sungah suak, Metila themvei suak om men maw, tuate i om laitaka, bom khiat maw, in bom khiat, in hih zong khasia roi ve maw, tua ciang, tena Tanma Khun Khun, Tanma mupa pen, Bumu Cho Aung Tet U pen tun NUG tena khung yung tin a sisi laitak uh hi ci maw, tua ciang, tua Mingalin Zinling vai tawh kisai in a Kawlgam ah mipi, 2 million bang in tu laitak, nek le dawn kitasam, kibehlap in tun a vekpi pen tu laitak Mingalin tin, genthek sana thok pen 6.3 million pha hi ci maw. Hih pen UN pana, UN OCHA pana a suahsak uh hi, hih pen maw. In tua ciang hih Mingalin hangin a, Zinling hangin a, Sakai Ngalin hi in a, tua amau i, hih Buddha Bata sang khawng tua ciang phungyi sang cihte pawl tua ciang city pathu vekpi a so ong teng pen 10,000 bang kisia hi ci maw, 10,000 bang kisia hi ci. In tua ciang tua lakah, tamai a muai nit ci in a, kum tampi takah a lam uh maw, tua a koihte honpi khat pa hi ci maw. In tua ciangin a, tun pen hih ASEAN makaite na, Sente i phia mah tawh hi lo dia tua, huhna a piak pen ASEAN te na hih SAC te pia ding cih dan khat, genkhiatna khat a neih pen tua pen tun kikankuan ngeingai hi ci maw. In tua ciangin hih Mingalin vai tawh kisai, Zinling vai tawh kisai pen ASEAN pana huhna piak ding pen tun hih US te khawng hi ta leh Australia te khawng in amau hih SAC te kheng pia lo maw. In UN tung ahih kei leh Cecini, Kaba Cecini tungah pia hi maw. In tua dan hi in a hiang a tun hih ASEAN khawng sung te na bang ngaihsun uh hiam. Tu laitak SAC te maw mai en kei ve na. In hih SAC te mai en dingin a bang hiam khat bawl ding, cih dan ka Kawlgam khelsak ding cih dan hi in a, Tainta le ne kai phuai si teng le PDF lam te khawng zong deihtak a hopih kei a, na phet a mate a kiho kei le bel, piang thei lo thu hi SAC bekbek. Sente i dan a bawl le bel ASEAN te zong pen kizang thei lo ding a sau hi na maw. mipite nong ci nawn lo ding a. Tua ciang hih zinling vai tawh kisai in a, sang bekbek a kisia pen 2000 pha hi ci maw. In tua lak pan a, sang kah thei lo pen tun teng bangzah hiam khat om maw, teng tampi tak om hi ci. In hih lai-ah DVD te i thuahsak, DVB te i suahsak a bat leh sang pen 2000 val kisia hi ci. Nak tam mahmah maw. In teng pen tua sang kisia, tua ciang dena city pathu kisia cihte pawl maw. In tua teng hi tuni kong news kong na khat pen maw. Ngai kek pa dam buang ngei ci. Lungdam ei. Ka star te bel kipia thei nai kei in maw. Tun ka hanciam ciam laitakin a kum khat dip hong pha ta in a hong khak cip in. Video khat ka na ten khak leh tua pan a kipan i sum ngahna lan ciang teng khak dan hi na star zong kipia thei nawn lo e maw ka page pen. Ai zong a lungdam peuhmah e tun ka follower bang khang kei in maw. En 35000 cih bang. Steven Mangpi, Lungdam Thangdal, Sia Lian, Sia Zen Lian Mumno Pu, thulim kan mawk e ci lungdam e, Sia Lian. Sia Zen Lian te pawl in a, i bang a comment khong piak ciang tha kingah mahmah e. H Khan No lungdam e, Sia Mung Joseph Kai Mumno Pu thupi e ci, sorry tam sa. Oh, tha mai mai. Thang a kei Sia Mung Sawm Pau Nulon Nulam, na lai awk kei ve ci aw. Ka lai awk ei a. En, no lam pan hiam, kei lam pan hiam maw. Na na check kik ning maw. Lungdam ei Sia Mung ci John Khup, Go Lian Thang, Zingpha, oh, Kawlgam lam pan maw. Lungdam ei. Ok. Mang Kosai thupi lua ci, ci Sia Mung. En gam pua pan Kawlgam vut ding visa pe nawn lo, ci ma ve aw. Tang Seng. En SAC te na tu laitak gam pua pan a Kawlgam vut ding visa pe nawn lo ci. A man mah hiam ci, man tuak mah maw. En tua, amau bel tua zinling khong na khat ciang pia ven maw. Ai zong cik ciang hong kinem a thei khang in maw. Cingnem lungdam e ci Sia Mung Joseph Kai. Food stamp kigu, oh, food stamp bel kigu zel mai hi pan maw, i kidop kei a la i food stamp khong kigu in a, tua pan a sum sung om teng tua kizang mang ci om in. Tua ciang a food stamp khong mi zatsak lo ding. Tua ciang a nambat mahmah mi pe lo ding ci maw food stamp khong. Lai ah, U Joseph Khai nang gen vai tawh kisai. Zogam Mungno thupi e ci Pu Padal, Pu puak kik nawn lo, ahih leh mawhna lianpi khat ahi lo dia. He, hih bel thei lo maw, amau tua El Salvador President pa tua kimu hi ven. Pu Trump a taktak hi leh amau a puak khial hi na, Taiwan pi pen tua Taiwan lo hi, M13 MiG lo hi cia a puak uh hi na. Tua pen man het lo ahih ciang, a zi zong citizenship ahih ciang a, Supreme Court dong tung in a, Supreme Court te na a puak kik sak uh hi ve. Tua pen tu dong ciang puak kik lo cih mawk bel thei lo maw, bang thu om liam. Bona teng CB a hat pen, tu laitak bel CB te a hat pen suak vem ci he. Hi mai, Kawlpi lian. Khuapi la zo bel tu laitak Chin pi ne bel CB te hi ven maw. Hi mai Pa Dalpu. Thupi e ci Pau Lian, Pau Lian. Zak na bei Sia Mung. Boino, Thang Boi Boino, zak na bei Sia Mung. PDF te, Tedim le Tonzang maw. Tedim le Tonzang. Neng na fai tu thupi e Sia Mung. Zak na bei Sia Mung ci. Inn kang vai tua inn hal vai khong bel nung news a ka gensa hi maw. En tam gen ding om kei in. A khuapihte tua lai-a, Yuatate i khuapihte i thugen bel a man penpen hi lel in ngaihsun lel ing maw kei bang. Tua za thu a mu a thuak i mawk ahih ciang maw. Zong a mu ahih ciang a. Tua bel tam gen ning, om khol sa keng maw. Tua bel mai nung nipi in gen khin ning. Stephen Phun no zak nop e ci. Gambelte vai hong gen uh sem thuthak om le. Gambelte maw. Gambelte vai zong gen ni na. Lungdam e tuni en khempeuh nakpi takin lungdam e na. Mai Wednesday ni ciangin zong nipi khat ai maw. In tua suaksakna le gentehna nei ni na. In Momno ten bel news sunga a om lian ang kigen hi na, belamna le paikhiatna om lo, phuahtawmna om lo maw. In a kuamah zong maitang bangci a ki-en tuam lo, ahi bangmah kitangko hi lel maw. In cih dan hi, Democrat lam zong kai se lo, Republican lam zong kai se lo. Republican te a hoihna teng tangko, a hoih lohna a om le zong tangko, Democrat te zong a hoihna om le tangko, a hoih lohna om le tangko hi lai. Cih dan hi na. Momno ten bel news om dan a kitangko hi cih mate. Tua khat hi na, mai Wednesday ciang kimu ni na, hi ka man lo ciang zong YouTube ah na na en le uh cin maw, tua panin zong tua pan kha ing cih ta ciangin a, i Facebook pen tun ni 30 ta cin tak ciang a, tua i lai teng pen tua, i lai kha teng pen tua maw, na phiat ciang, na phiat ciang dih ve. En ai zongin a, Momno ten bel Facebook tungah kikoih nawn kei zongin a, tua teng khempeuh pen YouTube ah vekpi om siang maw. En tua khat om, tua ciang a, i lai khate zong pen ni 30 ciang a bei ding hi cih khat zong maw, tua khat gen nuam ing ei. Lungdam e tuni en khempeuh nakpi takin lungdam, kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Washington DC panin a Momno News kha hiang zang hong Pasian thupha pia ta hen. Amen.